Summi triumphum regis prosequamur laude, qui caeli qui terrae regit scetra, inferni iure domito, qui sese pro nobis redimendis per magnum dedit pretium. Huic nomen est ad conveniens iditum. Nam transilivit omnes strenue montes colliculosque Bethel, saltum de caelo dedit in virginalem ventrem, inde in pelago saeculi. Postquam illud suo mitigavit potentatu tetras, Phlegethontis assilit tenebras. Principis illius disturbato imperio, maniplis plurimis inde eruditis mundum illuxit suo iubare. Captivitatemque detemptam ibi victor duxit secum, et redivivum iam suis se praebuit servis et amicis. Denique saltum dederat hodie maximum nubes polosque cursum praepetit transvolans. Celebret ergo populus hunc diem credulus, cuius morbidae editum corpora in semel et ipso altis sedibus caeli invexit Dei Filius, et tremens iudicem expectet ad futurum, ut duo angeli fratres docuerunt. Qui Iesus a vobis assumptus est in caelum, iterum veniet, ut vidistis eum. Iam iditum nostrum vocibus edulis omnes imploremus, ut ad dextris Patris, qui sedet, Spiritum mittat nobis Sanctum, in finem saeculi ipse quoque semper sit.